teman-teman, aku mau unboxing paket nih. Aku udah bawa cutter. Tolong pegangin permen tayo. Bim bim bom, paket datang. Ayo dibuka. Pelan apa kok krek. Pinggirnya apa yang dibuka gitu? Apa ini? Oh. Paket pertama. Ini ya, saya palingnya sini. Paket kedua. Ini apa nih? Paket ketiga. Cilanya. Paket keempat. Apa ini? Coba kita buka. Apa ini? Kecil banget ini teman. Ada ikat rambut. Ini apa ini? Tas. Ikat rambut lagi. Ini apa ini? Ini ada apa ini? Buat lipstick. Dan dapatkan dengan kunci. Beda banget ya yang kayak gitu. Dan lipsticknya ini ala-ala Bagus ini. Jepang. Wow! Lucu banget deh. Masih ada yang kecil-kecilan. Kita dapat lagi bunda. Terakhir. Gak ada yang lain. Gak ada yang lain. Nih baca. Dan ini ada tempat kayak lepak gitu, coba. Oke, boleh dibuka?
coba? 1000 karat itu. Hah? 1000 karat? Segini 1000 karat? Ini bisa, kalau habis bisa buat apa itu namanya? Lepak. Betul. Aku mau coba, boleh nggak coba dulu? Aku mau coba lipstiknya dulu, boleh? Aku udah pengen banget. Aku coba mau. Hitung dulu, hitung. Oke, hitung. Pakai nomor pertama tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sama bonusnya ini. Let's check sekarang. Kamu nggak usah ke shoot ini. Kalau ke shootnya malah lipstick. Udah, bye-bye dulu, po. Bye-bye. Saya mau pakai lipstik. Pakein dong. Bibirnya biarin, nanti dikasih air. Jangan dibasahin. Udah, pamit dulu, bye-bye. Ya, semoga dapat paket kayak gini ya, banyak. Ada 12 paket dan dapat bonus gantungan sama Kartu ucapan. kartu ucapan. Sampai jumpa manis malam. Sampai jumpa dari Nismara.